Саламатсыздарбы, урматтуу спортчу кооздор, эфирде Таймаш спорттук көрсөтүүсү, урматтуу спорт көрөрмандары. Таймаш спорттук көрсөтүүсүнүн мурдагы чыгарылыштарында сиздер Талас областынын Борбору Талас шаарында болуп өткөн көчмөндөрдүн биринчи республикалык улуттук оюндарындагы көк бөрү, ордо, тогуз коргоол оюндары боюнча мелдештерди көргөнсүздөр. Бул ирет болсо андагы оюндардагы ат чабыштар жана кыргыз күрөшү боюнча мелдештер. Көчмөндөрдүн биринчи республикалык оюндарында күйөрмандардын бүйүрүн кызыткан оюндардын катарын жорго салыш жана алыска аралык ат чабыш мелдештери толуктады. Мелдеш алдынан аламан байгеге чабуучу аттардын даярдыгын саяпкерлер тыкан текшерип жатышты. Аба кай жактан келдиңиз? Чаткал. Чаткалданбы? Ооба. Аламан байгеге коесузбу атты? Аламан байгеге ооба. Аты жөнүңүз ким? Аты жөнүм Шайланбек деген. Анан айтсаңыз да, мына азыр аттын такаларын карап атат экенсиз. Негизинен алганда даярдыктар кандай болуп атат эми? Даярдыктар дурус эле, жакшы эле. Эми бай элибиздин салты боюнча, элибиздин эмеси боюнча тиги башчыбыздардын эме койгон немелери боюнча, максаттар боюнча анан ушинтип эметип атабыз, даярдык көрүп көчмөндөр оюнуна даярдык көрүп атабыз да. Айтсаңыз да, буга чейин бул күлүгүңүз менен байгелүү орундарды алгансызбы? Алганбыз. Чаткалда алганбыз. Анан ошо ишени менен алып келип чапкан яткан дедибиз да. Өзүңүз канча жаштасыз? 74. Мына ошентип алгач жорго салыш боюнча мелдештер башталды. Жорголорубузду биз кой бердик 14 баш, 14 жорго. Bu dağı 6 aylampa, 11.000 metre ağırlıklı aylampa. Biz 12. номердегі Patronka degen 4 yaştағы toru Jorgo Karыбеков Арзыбек Мырзаныкы Оштон келген Мамаев Адилет саяпкери. 13. номерде Панчер Мукашев Замир ағауыздықы біздің атақты саяпкерimiz Мукашев Замир, Асанғазиев Келінбек саяпкери. Anvet yolu Adilbek Jorganı. Atısıköy областынан жана да Бишкек шаарынан келген Ömür Akунов İrland'ın Dikiz деген jorgosu бар. 8 жаштағы jorgo. Шерматов Мыктыбек Мырза бұл саяпкери. Тоғызбаев Рамазан деген бала. Бұл ат үстінде Бишкек шаары. Ошанча 14 баш мелдешке аттандық, немесе 6 айлампа 11.000 метр аралыққа дағы бізде қырғыз елі сүйген ең ардақтуу ата-бабаларыбыз, улуу аталарыбыз, чоң аталарыбыз ат үстүндө жорго менен той аштарга барып, бул жерде айтып жүрүшөт, жоргонун өзүнүн үстүнө отурганда жана бир чака суу дагы төгүлбөйт. Демесе урматтуу көрөрмандар, биринчи айлампаны бүтүп калдык. Мына бизде жорголорубуз келип атат. Birinci aylampanın 4. 11. kalıslar var. Bizim at çağılgan oyun talasında kalıslar var. Bizim at meydanı arkadaşlar. 2. aylampana geldik. 2. aylampan bitti. 2. bitti. 4. nomer, 11. nomer. 2. aylampanı bitirdik. 4. gene 11. nomer. Birinci nomer 13, 10, 14, 9, 12, 3, 5, 7, 2, 6. Top başında Arço Doğru Calalabad oblastı sahipkeri Jalilbekov Çubak özü jorgo salıp barıpkan bizim Calalabad'tık yigit Mamad Aliyev Samat'tın Arço Doğru degen jorgo saldı. Andan keyin 11. nomerde Parike Oş oblastından Talgat Mırзаныкы Talgat deydi. Anibek oğlu Altınbek sahipkeri. Hurmatlı görürmanlar, 3. aylampani ayaktap atабыз. Бұл жерде Жалалабадтың
Corbası Arça Toru. 3. aylamparı bittik, 4. aylamparı gittik. 7, 9, 3, 5, 6, 14, 12, 10, 8, 2. Oşondik, dağda bolsa aldı da bizden Jallavat oblasından gelgen Arça Toru, Canada Kvalifiyet. Oş şarından Talgat Mızanı'da üstünde Kadire Kulu Altınbek Yorgası Alparı'da 4 yaşlarda bizden Gök Jorgo Oş şarından yettim. Çünkü 3. nomerdaydı koyuş gerek Patronka Oş şarından Karıbekov Arzubek Mızanı'da Patronka. 4. aylampa bitti. 4. bitti. 5.'ye gittin. Jalalavat'tın. Corbası 4. nomerde Arça Toru. Yargıda top başında. On bir, 1, 13, 9, 7, 5, 3, 14, 12, 5. aylampaya gittik. 10. nomer çekletildi Neldeş'ten. Akırka, aylampa, akırka. 4. gittim. 13. nomer, 13. Neldeş'ten sen çeklettiniz. 1. nomer kaldı. 13. nomer çekletildi değil. 3. 11. Ana hocada bir jorga tok kaldı. Basıp paydalan süre jorga tokatma. Akır kaynampağa gittik. Baş beyge 50.000 so'm 1. orunga. 2. orunga 25.000 so'm. 3. orunga 15.000. 4. orunga 12.000. Jana 6.000 so'm. 5. orunga jalpı bayge jorgaga 108.000 so'm. Ne olacak da 8. nomer? 8. nomer Alabaş. Şu oblasından Alabaş. Buna kalışlar var, dürbüs alıp karavatak. Anın özü gördüğü yerece buzulları boğuttur. 4. nomerdeki Jalalavat. Buna dağı uzun balıkta eşitlenip çekletildi. Adremi finişlik düzlükle geldik, finişine primaya akılıkka. Bir 300 metre aralık kaldı bizden değil mi? Bağır olsun böyle görüyoruz, kaysı jorgalar atkan. Yana çoğunluğu akırıp kovalap geldik. 4. nomerdeki Arça Toru'nu Neldeş'ten çıkardık. Buna Uşunbey Tatal bu bizim Neldeş'ten. 1. nomerde Kan, Narın Oğlaştı, Kan, Atak Kan. GT, benim 4 GT yazıttırımızlar, ana stüdyolar özlerinin çeçimini çıkarak 1. nomer, 7. nomer, 4. nomer alırınca yazıttıraylık. Yanada geletek bol aydanız cömertiniz iyi. 13. Buradaki Neldeş'ten çekletileceğim bolsun. 13. çekletildi. 13. dağı, 4. dağı aytodaz. 9. nomer. Akjoltoy. Sıkroldukı. Şibiye Vladimir Batırkul çekiştiki. 3. nomer. 11. Paritti. Boş. Hava bu jakşı gelene Jazaus. 6. nomerde Jazaus. Bonamen. Şu yobastı. Kasımov aydı. Narın Oblası'nın gang 1. orun deredi. Garislavna Isıköl'den Adam Aliyev Kadivek'tiki. Sahipleri Adam Aliyev Tursunbek 2. orunda. Yanada 3. bu Akjoltoy. Isıköl Oblası'nın Şedriye Vladimir'deki sahipleri Batırkulum Cekiş. Atamkulum Tekcan çaktı. 3 yoruma. Andan ki Baygelerdi
tapşırığı için biz ortada mınakey belgili qo'mdық işmer, ataқты sayapker Matkerimov Sultan Ashirbekovich. Baş baygeni mına Gamit Sultan ağabey tapşırıp odat qo'mdық işmer belgili Matkerimov Sultan Ashirbekovich. Mınakey attın javusu jana ataқты Gamit degen jorgosuna 10 yaştagı toru jorgo. Narın oblastı Ömer Ali Kerim bizim belgili ataқты sayapkerimiz üstünde attı jorgosu algan Durakulu Adış degen. Ben özüm Atbaşı rayonundan geldim, Narın Oğlası'nın Atbaşı rayonunun Taltısu ayılığına. Şol jorgodan birincilikte aldık, eldi muanayı jakşı, şol oyunga ulanaversin, el jurtubuzga ынтымакташтык bersin. Jorgo salıştan soň at çabıştan mööröy talaşlar baştaldı. Ketdi demese 13 aylanpa, ular kalışkı paya gözünün çanan desтерге 13 aylanpa bolat. Bizim kalışlar toğu jakşılap eseptep karap turumuzlar. Bu bölükтердин ылдамдыгы ança katуу bolboyt. İşine oğuzun tartıp taktikalik üydögü dayardık bilen oğuzun tartıp ötüşöt, bir-birini baykaştırıp görüp toptan, jalpı toptan surulup çıkpay ortada gana жүрgöndü bilgen atayın üretilgen bizim sahipkerlerimiz var, bölüklerimizin var dep görüp kalgan. Al bir aralıkta kança bir vakıtta özleri bilgen o vakti ötüp. Emese birinci aylanma Jalilov Aknazar'dık Dölögönov Yıldızbek Çağpır'dan sahipkeri Toktobolat oğlu Sancar. Şu 4. nömerde Azot komandalık orun şu bizden Alamın bayıge bütkönden keyin eseplenip çöktü olup anan keyin komandalık orunlar jarıyalanat. Komandalık esep baş bayıge bize kubok 8 17 16 8 17 16 16. nömerde Darhan Oşoblastı. Ekinci aylanpаны bitirip atабыз. Hurmatlı sahipkerlerim, görmanlar 21 13 18 4. Numara 1 15 19 12 21 3 7 14 11. Hazır men nomerlerde karab yazıp durmuşlar. Ova. 9 8. Akırkı aylanpa, akırkı. Akırkı aylanpa. Akırkı. 5 7. Akırkı aylanpa. Akırkı aylanpa. 9. Karlıgaş 2 Bişkek şahından 2 birinci ikinci orun delgen. Kuvanış Bekir Bektur Murzanlık'a jana Oy Demirip Madam Ali. Bir gene dört. Narın 11. nömer. Charlotte, Jalalabat Charlotte. 4. ol. Şöyle. Öttü finişten öttü. Yeni bakma. Yeni bir bayge var mı? Bir bayge kaldı 23 mü? Bir bayge kaldı. Oşandım baygelerde Hacıgolov, Aybek Keneşiş, Respublikalık Ulutluk Oyunlarda Önüktürü Direksiyasının jetekçisi Aybek Mırza, Mınaket adına kayçan çalan destleri özge baygelerini tapşırıktat. Baygelerde ayttık baş baygeme 90 bin son, ikinci orunga 45 bin son, altın medal, birinci derecedagi diplom, ikinci orunga gümüş medal, ikinci derecedagi diplom, jana 45 bin son akçalay sıylığı var. Alemi bizden attı orada baş baygege bugünkü Respublikalık Ulutluk Göçmenler Oyun jеңүүчүsü Bişkek şahırından Karlıgaç degen gülükte ortaga çakırıp Kuvanç Bekir Bektur ağabeyimizdeki sayapkeri Erlan Kuvanç Bekov. Kendinizler, hoca apamızlar bizim Bişkek şahırının gülüğü bu bizden en negizde Alaman baygende baş bayge olgun Hatça Uğusu menen buna Murza Aybek Murza özü öz kolu menen tapşırıp onu javada gelinizler Bektur Bayke Mınakay özü
4. 5. orunlarda Charlotte, Jalalabat'tan Keribekov Nurbektiki. Эң урматтуу спорт каармандары, сиздердин назарыңыздарды биринчи улуттук көчмөндөр оюндарындагы улуттук кыргыз күрөшү боюнча мелдештерге бурсак, мында Жалалабадтык Алымкулов Сыргак, ал Көккурчан, Нарын областынан келген Нарынбеков Урмат менен беттешүү өткөрөт. 60 килограммдык салмактагы балбандардын кыргыз күрөшү боюнча көчмөндөрдүн биринчи республикалык улуттук оюндарындагы финалдык таймаштары. Урматтуу спорт каармандары, негизинен алганда Жалалабад областынын балбандары мына ушул оюндарга мыкты даярдыкта келишкен экен. Атап айта турган болсок, алыш күрөшү боюнча буга чейин мелдештер болуп өткөн жалпы командалык эсепте Жалалабад областынын балбандары биринчи орунду жеңип алышты. Эми болсо улуттук кыргыз күрөшү боюнча Жалалабад областынын өкүлү ал Көккурчан Алымкулов Сыргак, атаандашы Кызыл Курчан Нарынбеков Урмат менен беттешүү өткөрүп, беттешүүнүн алгачкы ирмемдеринде Жалалабадтык балбан Көккурчан Алымкулов Сыргак таза жеңишке жетишти. Мына ошентип Алымкулов Сыргак көчмөндөрдүн биринчи улуттук оюндарынын чемпиону аталды. Алтын салмақта село әдебіне чатырабыз. Бишкек шаарынын Династар жана спорт башкармаларынын начальниги, СССРдин спорттун чебери, эмгек сиңирген жүзө күрөшү боюнча башкарчысы Досталиев Даулет Болотмановичти жана ошондой эле спорт аксакалы, абсолюттук чемпион Мазиев Туратбек агайыбызды чакырабыз. Бұл салмақтан 3-ші орын иеленген Тынышбек Бекзат, Бишкек шаары. Жалашөдөгү Осмон Алиев, Мансур Ысыкбек олмасы 3-ші орын иеленген. Ошондой 2-ші орунду Нарынбеков Урмат Нарын обласы жетишкен орунга. Ошондой эле бул салмактын чемпиону болгон Алымбеков Сыймет Жалалабад обласы. Devletli Koçmenler'in komandalıq 3-cü orundu 38 numarayla Jalalabat oynası geçti. Olimpik Koçmenler'in komandalıq üstte 50 numarayla 50. orunda Bişkek şehri geçti. Finala. Ошондой эле Олимпик көчмөндөрүн күрөш боюнча командалык 1-чи орун иелегендиги үчүн 52 упай менен Талас обласы кылат. Биз ушул Жалалабад областынын кыргыз күрөш боюнча башкы машыктыруучусу Айтмурзаев Азизбек ушул Талас областында өтүп жаткан улуттук
оюндар боюнча улуттук көчмөндөр оюндары болуп жатат. Ушул көчмөндөр оюндарында биз Жалал Абад областынан кыргыз күрөш боюнча курама команданы алып келгенбиз. Ушул курама команда бүгүнкү көчмөндөр оюндарында жакшы ийгиликтерге жетишти. Окуучулар 1 чемпион, 2 экинчи, 1 үчүнчү орундарга ээ болду. Ошондой эле командалык эсепте Жалал Абад областы кыргыз күрөштөн 3-чү орунду ээледи. Ал эми даярдыктар боюнча айта кете турган болсок, биз ушул көчмөндөр оюндарына мындайча айтканда жакшы даярдыкта келгенбиз. Өзүбүздүн деңгээлибизге жараша орунду ээледик. Мына ошентип урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер Таймаш спорттук көрсөтүүбүздөн Талас жергесинде өткөн улуттук көчмөндөр оюнундагы ат жабыш жана улуттук кыргыз күрөшү боюнча мелдештер тууралуу маалымат алдыңыздар. Ушуну менен Таймаш спорттук көрсөтүүсү аяктады. Программанын автору жана алып барган Маматкадыр Маматалиев, тасмага түшүргөн телеоператору Бекмамат Алишер уулу, монтаждаган видео инженери Самат Сатыбалдиев. Дайыма спорт менен машыгып, чыңден солукта болуңуздар, саламатта калыңыздар.